Well, sa chláran is tá go léir brenda sin, mar ó bheith ag isisiú ráitis agus scéalta choirí nuachtáin le túrascóirí éagsúla. Tá sé ná don chlár éirí as sin, agus díorúin is cúsaí an barc. Tá brónar an faoin rud a hála do Davy O'Halloran ach go háirthe, má tá sé sin fágtha ina éonar inis, agus ní ceart go dá lág sé sin do éonimróir go mbeadh sé fágtha ina éonar. Ach, caithfidh an chlár díorú inis ná, tá Colm Galvin imime, tá Pádraig Collins, Bert, tá, Bert imróirí óga úntacha. Ní féidirling breis imróirí a chailúnt, sin an chlár. Cé go bhfuil lán ó imróirí úntacha going sa chlár. Now, an rud is táchtaí inis ná búcant limanach. Má bhúmid limanach, sa céad báta de craobh na mún, déan for jarúd ar a lán des na rudaí a hála le cúpla seachtain na nús. Ach muna bhúmid, beidh faiban againn. Well, ní ceart go mbeadh an meán sin ag an gláir inis. Tá an difríte ar meán atá is a chlár nuair a bhí inis agus nuair a bhí Davy mar imreoir féin. Nuair a tháinig Davy isteach mar imreoir, níor a bhí éon rud buait ag an gláir leis na blianta fada nús. Ach inis le 20 bliana nús tá 3 craobh ile éan buanta ag an gláir. Now, níl níos mó buanta ag éan ar an eile seachas Kilkenny. So, ní ceandas na fórna beaga an chlár a hiile. Is ceandas na fórna múriad. Is ceandas na fórna gur catdóibh bheith ag búcant craobhacha na mún ó craobhacha na hhéireann. So, ní éon maithas da éon duine bheith ag cain faoin chlár inis gur daoine beaga, fórna beaga iad. Caithimid darúd lán a dhéanamh sin agus ará seohan bliain gur catdúing rud éigean a bhúcant. Mar inis is ceann fórna múra na tíre sin. So, tá dearcha nua ar fad ag testáil ón chlár inis, ná mar a bhí acu blianta ó hin. Ceann des na fórna múra san imáint an chlár, agus ba ceartdóibh imirt mar sin, caint mar sin, agus go háirithe búcant mar sin. Well, nuair bhí seán, bhí duine gearán faoi chodín agus a bhí an tréáil, agus nuair a chuann tú éis sin icomrád leis an tréáil tá arsúil faoi láthair, tá andifriocht ar fád an. An rud is measa faoin tréáil faoi láth, ná go dógann sé an iad sin ama, mar nuair a bhí mar ann is beaga déanaach sa gym, agus sin an rud is dacra do imróirí faoi láthair. Caithfidh siad dul go dtí an gym, éon úr nach bhfuil siad ar an barc, tá siad sa gym, agus cuireann sé sin brúar ó thaobh ibride, agus ó thaobh saol sosialta de. But tá taithí maithe gom ó bheith ag caint leis na himróirí. Go hára le himróirí óga an chlár, mar bhrunne mé na buin go léarara a bhuaigh siad. Agus is bréló an tréáil, agus éon úr nach bhfuil siad ag tréáil, tá siad ag smíanamh ag dul ag tréáil. Agus muna méoch siad leis an cúnta, bheadh siad ag tréáil ó féin. So, ní éon tíim in nécha leis an rud seo go slábhathe iad, ní slábhathe iad. Is bréló iad, agus an téanúr go bhfuil díomá ortha nó nach bhfuil siad á dhéanamh. So, an fiabhsa tá tacathe ar caighdeán himána ó thosaigh an tréáil seo go léir is úntaché, agus is breling go léir féchantar. Má tá siad níos tapúla inis, tá siad níos láidre, ach thar gath rud eile tá siad níos sciúla ná mar a bhí siad riamh ceanna. So is úntaach an ré ina bhfuil inis.